Ia, o le lauga. Sa faaaliga i lenei lauga. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ia, o se matua lena ua tau faatalofa na Mareta Mareta. O pole mo upu loto i mea e tele. A o le mea lava e tasi e ao ona maua, ua filifilia foi e Maria lea mea lelei e le aveeseina ia te ia. Ia faaaliga na e uso tau maua ai se malamalama talaina o faigamalaga matua. Malamalama ma filifili le mea sili. O le manatu lena e faautu i ai. O lona uiga aua ne i filifili se mea e fai ma le pogisa, fai ma le le malamalama atoa i ai. Ae fai ma le mautinoa, fai ma le iloa atoatoa, ia ona taunuu lea se luma lelei. E i ai le talitonuga faafilosofia na tau poto, e foi pea e au foi i ai le aufai mataupu silisili. O le au suesue i le Tusi Paia ma le mataupu tau le Atua. Mea lena e tusi atu i lalo. All our choices are about choosing the lesser evil. O tatou filifiliga uma e faia, o le filifiliga o mea e i ai, e le tele, e le tele ni tiga, e le tele ni faaletonu, e le tele ni puapuaga. Leaga so o se filifiliga tatou te faia, e le atoatoa. O le a lava le tatou filifiliga e fai, e sau le isi tagata tau mai le mea e le lelei ai. O uiga e tatau ona tatou tapena, tatau ona tatou malamalama i la tatou filifiliga. E le gata o mea e malosi ai le tatou filifiliga, a o ona vaivaiga foi. We choose between the lesser evils. O lona uiga e i ai lava mea faaletonu ai filifiliga uma. A o mea la e laitiiti, mea o tiga ma faigata ma fesili e tuu i ai, o le mea lena tatou te filifilia. It's a good advice. Leaga e leai se tatou filifili te u faapea se isi e atoatoa uma ni a tatou filifiliga. No. Tasi lava le filifiliga e sao o le filifiliga i le Atua. A o isi mea uma tatou te feagai ai, po o filifiliga i totonu o tatou aiga, i totonu o nuu, i totonu o galuega, e oo lava i totonu o Ekalesia. E i ai la vaivaiga ma mea faaletonu ai, ae tatou te iloa ma tapena. E fai mai la tagata ia tatou, ae mafai ona tatou tali ma tau atu i ai, leai, matou te iloa uma lava mea na tou te fai mai ai. A o le filifiliga lea e sili atu, o le faaiuga lea e tatau ma talafeagai. Filifili le tamaitai lea o Mareta e valaau Iesu. E sau i le latou fale, o pau lava lena mea fai mai, she invited him. E le o tau maia la po o le a le mafuaaga. Ae foliga mai i lana tapenaga, o lona loto lea. Valaau Iesu e sau i o latou talisua, i o latou fellowship, i o latou mafuta. Lelei loa i le fai mai sau Iesu ae muamua alu le upuka i tapena. Ae fai ai ma le filifiliga a le uso o Mareta. O le a fai le avanoa lea. Te i faailoa ai foi lona fiafia iloa ia ma faalogo i le aoaoga ma le finagalo o le Alii. E fesili taua tatou te talanoa ma faafesoaai ai. O fea le filifiliga sili? Ia leaga lea ua tali e Iesu le tali. Lea ua tau mai Iesu e sili le filifiliga a Maria. Ae o tatou ola i totonu o tatou aiga, ekalesia ma mea uma, leai e taua foi le filifiliga lea na fai e Mareta. Taua, tatou Samoa e le fale o le isi aiga e umi lana talanoa e fai mai oi ala faasagai mai la o le a le mea la fai ai le mea. Tatau ona i ai se tagata e O uiga ia, o aga ia o tatou ola i lea aso ma le aso. E taua uma filifiliga. E le faapea e leaga le finagalo a ita. Ae pau lava le finagalo o Iesu, leaga o le tala o le aga Iesu i o i le ua amata ona malaga i Ierusalema. E alu e faataunuu lona faamoemoe. Lea na tatou tulituli autu mai lava i le tele o mea. Fai mai isi se i o e fai lena, fai mai isi se i alu muamua e fai le a. Ae fai mai Iesu, mulimuli mai. O le vaega la lea o le mulimuli o le faalogo, malamalama i le mea lea e aga atu i ai Iesu. Lea e aga atu i o Ierusalema i le tau faiga o le faaolataga lea, amata mai i tua o mataupu amata o le Luka. E ese ma le taua. Leaga le tele lava o taimi e maua ai tatou i le mea lea o le o le te i au ua filifili ona o le tauanau a le isi. Ona alu le malamalama alu pogisa ai lava lea. Taua ai ia Iesu le malamalama. Ma filifili le mea tasi e tatau ona filifili. Le upu la e fai ia Mareta fai mai ua kuku lou loto. Ae fai mai le tala faapalagi, you are distracted. Ia, o le tau pupu sa manao la e aumai ma faapea atu ai. A o le faaupuga lea le Tusi Palagi ma le Tusi Alii, ua distract oe i le tele o mea e te mafaufau i ai. Sounds familiar to us. Mea na e tele ina afaina ai o tatou faamoemoe. E afaina i le tele o mea distract ai tatou, alu atu le mafaufau i o, alu atu le mafaufau i i ma lena ma lenei. E uma ifo, leai lava ma se mea o faia. Leaga a ona fetosoa'i ma alu solo le mafaufau o tatou, tatou uma lava, e uma ifo ua le taunuu ma alu le alu o le faamoemoe lea tatou te naunau i ai. Pupula tasi lava le mea e tatau ona maua. It's about life. We make decisions on the spot about everything. E le faapea e fai le filifiliga pe tatou te fai le paipala le ae fai le avatu faapea, se omai tatou o faapea. Leai, aua fai ua manaomia le faiga o le paipa, o uma tatou, pani loa, uma loa le taimi lena. That's about choices of life. I have to make decisions on the spot about things. Ae le o le faataetae a luga foi la ea fai. Ua filifili foi e Maria lea mea. Mea sili ma le taua. O le mea ua filifili e Maria, o tatou faalogo ua sasapala e fai O le popole i meaai. Talitonu lava mai lavea uma le atunuu. Ia, aemaise lava foi si o tatou atunuu. Ia, pe tautala tuu mai si atunuu ae se tautuala mua tatou. Le mea lea o le afaina o filifiliga ona o le mea lea o le meaai. E le faapena atu, e lavea foi au. E i ai le taimi e fiu ai le tau mai a lea ua fia ai se meaai fia i se kuti. Ia pei lava la e pau i tua o le pato foi le fai mai a tala pata ita ia fai ina ita. O luma atu o le luma atu o le mataupu e 9 o le Luka, la e i ai le fafagaina e Iesu o le loto o tagata. Fai mai ua fai le galuega. Fai le aso atoa. A o le aga o le galuega o le faailoa atu o le Malo o le Atua ma faamalolo tagata. Galuega lena a Iesu sa fai. Alu le aso atoa o fai. A lea e popole lava le au aposetolo. Popole lava i le fafagaina o tagata. Aumai Iesu tuu atu tagata e o. O sue ni mea e ati ai ma o e aai ai. Ua alu le aso. Tala Iesu taofi outou fafaga. Taofi outou fai se mea e malolo ma mapu ai tagata. O le faauiga masani o le fagaina Iesu o le motu o tagata. God will provide. O le faauiga silisili lena. Lea na tago Iesu fa. Ae popole mai a fai mai mea na, mai a le tona lima, mai ia na e lua. Tufa. God will provide. E le tuua tatou e le Atua i le feoti. But will feed us at the appropriate time. Ae na faapea feed us foi lea ma uma lea ua tatou galulu, galala ma le ma momoe ae le fia faalogo. Manaia le choice o Mareta ae silisili le choice o Maria. O le a le choice o Maria? Faalogo i le upu a le Atua. Faalogo i le upu a le Atua. Le upu o le ola. Mea na le, le ata o le tatou faitauina mai le Amosa. Le a le mea na ua e vaai ia Amosa ua vaai i le basket of summer fruits. I le iloa po o le a le uiga o lena faauigaga mai Samoa. Ato tātā po o le a. Ae faapalagi it's a basket of summer fruits. E le o ni mea pala, e le o ni mea, a o le matua mosi ua manaia i le ai. Fai mai le Atua, na ona vaai i ai, ae le aai. Leaga o lea la matua fasi le o le Atua o le a faatafea o manuia uma ona folafola atu, e vaai i ai, ae le fetagofi i ai. Sa sau ai ma le upu la lea o matou, o le a auauina mai le ogi e matautia. E le o le ogi la i meaai, e tele lava tou meaai, tele lava fruits, ae o le a ogi i le Afioga a le Atua. O le manaia sili la o le mea, o le tele o upu e sau ia te oe, o upu a tagata, upu o le poto ma le malosi, ae e le malamalama i le Afioga ma le upu ma le finagalo o le Atua. Le upu lena lea na naunau i le loto o Maria, pe na ona iloa pe na te le iloa, a lea ua faaali mai ia tatou. Naunau i le upu o le ola. So se mea o le tatou olaga, e fai a tatou filifiliga, pei ona fai atu, malamalama ona e filifili lea, aua le faalogo fua i le isi tagata. E i ai le taimi e fai atu au, ae aua le faalogo mai lou toalua pe a faalogo mai o lea ou te le o alu atu le upu o le ola. Faapena foi tatou taitaitua. Faalogo le tama i le tina. Faalogo, a fa, la e ita le tina, o se onosai. O le upu lena o le ola. Ae le o le faalogo atu o le tina, na sao lelei au. Ia toe oso le mai o le tina le Naunau i le upu o le Atua. A oo ina oge, o le oge lena e sili ona afaina ai le ola, aua e uma ai le ola o le tagata pe a oge i le Afioga a le Atua. E, le, e uma lana e le gata i nei, e uma lena, e uma i tala atu o le ola. Ia, le Ekalesia, le pe a lau fai atu. Tatou o le olaga o filifiliga. Faafefea ona tatou iloa le mea sao? Ua filifili e Maria le mea lelei. Faafefea ona tatou E feagai ia tatou ma le filifili, filifili. E le iloa e tatou faafefea. A o le sau foi ia le alii o lenei lalolagi, e fai si matautia. E matagata. E matagata. Leaga ua uma ona aumai le malosi ma le mana ia te oe ma au ma tatou. Ou te alu e auina mai le agaga e paia e tou te iloa ai mea uma ona ou fai atu ai ia te outou. E leai la se mea o le a tatou popole vave ai. E se mea o le a tatou soona vevesi solo ai. E ala ona vevesi le na e tautele ia Tamafaiseu foi lea lau faalogo. Ae a faatele i le tama lea o le filemu le tupu o le alii o alii, e te iloa lava ma e lagona le mea moni e tatau ona fai. Ia, tau ina ia alofa le Atua, lea foi ua tatou, tatou aga atu i le tatou faiga taulaga. Fai lava si leva e le i fai lava sau tala i le tatou faiga taulaga. Ia ae filifili faafetai. E ala ona e popole vale, ia o le tele o le gasu na e sau. Tele o le gasu e sau i lou mafaufau. A tuusao lava lou mafaufau i le Atua ma Lona alofa ma Lona, e te iloa fae oe lau foa e tatau ona fai. Pe faapenei i le po, pe faapea, e oo foi sona faatua a faapenei i le afa lea na tuu i luma. That's okay. Ae aua le vevesi ai tatou. Le mea ua e aumai i le agaga o le Atua i lou loto, e te ofo ma faitaulaga ai, o le mea sili lena ona mu ma pele ma ma lelei le silafaga a le Atua. Aua le afaina, o le distract ina tatou, tatou mafaufau. E le gata i le faiga taulaga a o mea uma o lo tatou ola. Talitonu ma faatuatua ua ia oe le mana ma le malosi. E leai lava ma se isi o tatou o toe vaivai. Leaga o lea ua uma ona foai mai le agaga tatou te mafai ai. Mafai ona control tatou, mafai ona alofa atu ai tatou, mafai ona open ai tatou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Pei ona oso ma faamamafa isi mea le taua tele, ae faamamafa le fetalai mai o le Atua i le mea e tatau ona fai. Malamalama ma filifili le mea sili. O le mea lena na fai e lo tatou Alii Faaola o Keriso. I ngā ona faasaga mai ma faatali mai le Sataua. Filifili ia, talia talitonu, o le finagalo lena o le Atua. O le finagalo e taunuu i le faatoetu ma le faaeaina. Lea na taunuu i ai lo tatou Alii Faaola. Ia, o le luitau lena, faamanatu lena mo lo tatou ola faatuatua. Ia, a o tatou feagai ai i totonu o tatou aiga i galuega, ia, o faalapotopotoga eseese, ia, aemaise lava i totonu o lana Ekalesia. Faamanuia tele le Atua i le tatou Ekalesia. Ia, o se taitaliga foi faamanatu a matou, leai lava se mea o lo outou afa, leai se mea o lo outou ola ma lo outou tautua e le o silafia e le Atua. Filifili le mea sili ona saga tele lea o faamanuiaga a le Atua ia tatou i le suafa o Iesu. Amene.